Tervist in the Best Games ja mängin siis mängu, mida ma pole oma kanali ajaloos veel mänginud. Sest tuletame meelde, me tegime ikkagi kanali selle jaoks, et mängida väga palju erinevaid mänge. Mängin siis Terrariat. Mängi kasutaja. Tissidega Drill Crowd. No lähme. Vaatame, mis siin toimub. No, lühidalt olukorrast siis. Ma olen mingi kordi antiloop sarvedega, eks ole. Siniste pükstega mingi puidust plaad seljas on ja Opa, kingistustest saab mega häid asju. Oh, umbrella slime. Oh, sina, sa ole mu kodust eemal, eks ole? Ise nii soojalt soovitan. Hüpata ei jõua või? Lol. Võib lähe. Pingviinid on suht hullud asjad ka. Mis sa vahid seal? Sa ei tule siin mulle lendama. Tapsin ta sellepärast ära, et flying fishid tulevad kallale. Kas keegi tahab minu koos Terrariat mängida, sest ma arvan, et neid inimesi vähe, kes tahavad minuga koos Terrariat mängida. Ei, sure! Oi, hüppa ta juska! Kus mul on? Sure! Anna teil enda välja sinna. Au! Kõrrat sa nii kaugel hüppasid? Kõrrat, ma võin vibuga laskma. Seega lennad välja. Okei. Ma ei saa raulikult tööd teha, mingid väärakad tulevad, jah. Kõik õnneks, kui ma ei löö neid, siis nad ei tee mulle ka midagi. Nüüd see vist hakkas midagi. Tavai, ärge ka niitage, mul lihtsalt ajusid on, jah. Ajaa. Sa tegid valus mulle. Kui tead, sure ära õige. Kõradi pergale küll. Appi ma ei näe ju. Oota. Oh, palju parem. Noh, mis on elus. Nii. Ja kuhu sina omast arust lähed? Ja mida sa mind omast arust tapad? Miks peaksid lendkalad üle üldse kuredi, keset talve maad lendama nagu? Keset talve lihtsalt näed, et lendkala mingi hullub ringi siin. See oli parkuur. Vesi on küll. Nii. Korras. Talisuplused. Talisuplused siis. Jälle mingi lendav värdes ju. Tavai, ära lenda siin. Ma ei luba sul lennata. Te mõlemad tõmbake nahva. Tegelikult ka ma ei tea nalja praegu. Ma soovitan lihtsalt, nagu soe soovitus, et tõmba nahva. Emal, isalik soovitus. Anja. Ise tead. Sulle sama lugu. Uus juba väe. Appi. Ärge ka niitage, mida mul ajusid. Tegelikult ka. Tõmbake ära. Aja, sina ka väh? Tõmmake nahka!
Terraria on hull mäng käte. Appi, mine jookse ära selle värdi eest. Siin mingi auk ju. Fuck. Side of it. Inside the hole. Mul ei ole nugasid ega midagi vä. Miks ma olen sulle haabriga siis? Ma olen sellega sulle ristud. Et ma sind rohkem ei näeks. Ma ei taha sellised värdid palun näha. Mulle meeldivad, kui kalad ujuvad vees, aga kui kalad juba lendama hakkavad, siis no kujutage ise ette, mingi kordi hai hakkab ringi lendama. No oleks putsis ju. No see on lind. Ma vaatasin juba, et mingi värdes kala jälle. Aga tegelikult nagu midagi näe, et suht valge teema. Oota tegelikult. Aga mul on mingi sita graafika peal ju. Oota. No. No see on mingi hyperpass graafika, nii. Nüüd on korralik graafika. Nüüd tuli koletsi ka suht palju. Fuck. Ärge tehke nalja minuga, tegelikult ka ma ei taha teiega üldse nagu tegemist teha või nii. Ma arvan, te saate isegi aru. I'm the king of this, aga Three Crowd. Oh, ma olen siin käinud vä? Ma arvasin, et ma avastasin selle just, aga nähe küll. Eksisin. I'm the king of the tissid, aga Three Crowd. So you should ask me what to do. No ja ma kaevasin selle vee sinna alla ja uputasin ennast ära. Oi küll, ma olen cleverna. See on kirst ka, no. Aga no jah. Okei, vähemalt ma sain puitu, ma saan armori endale lõpuks ära teha. On mingi frame drop vä? No siis jää. Ma saan ice torche teha vä, jumala kõva. Nii. Nüüd ma panen majja kohe. Klaas on mõtetu, grey on mõtetu, silver, nöödin. Monreal workbench. See on olemas vä? Nii. Saarnuski. Nii, Ei, mitte niimoodi. Nii. Nii, las jääb see muuks sinna. Vibu jääb väikseks, tuba jääb väikseks. Nii, kas mul on, siis ma saangi need ka teha endale. Nii, mul on full armor. Ma saan table, aga mitte workbench. Ma olen endale mingit sitta craftinud siia maija ainult. Ja küll teate, mis ma... Lõhume siit majast enamus asju ära lihtsalt. Nagu, need on koledad. Või nii. Kuidas ma neid, nagu... Kus ma näiteks seda paari lauda saaks ära lõhkuda? Ma mõte seina võid seda lauda. Mine perse siis. Nii. Plissime seina tagasi. Nii. Veel asju. Mida ära lõhkuda. Nii. Esiteks. Paneme me ice torchid. No meil on õnga. Nii. Olge vait, ei lase mul mõelda. Nii, siis teeme põranda sellele asjale siia.
ega me oleme lihtsaltki vaesed ja oleme puranud endale. Mis sellega teha saab ida? Nii. Olge vait! Värd ja kõri. 69. Nii. Paneme siia siis. Oi plägu, sellega jääb ilus purand. Mine no. Nii. Okei, workbenchid asjad teeme teisele korrusele. Mul on selline plaan. Et see võiks tulla kuskilt siit. Võiks teine korrus tulla. Lokat maas. Aasving maas. Voot. Ma vihkan seda tiimunaidu. Nii. Väga ilus. Oi, sellest jääb ilus. Mine no. Räägilt meeldib see. Nii. Woodwork bench. Nii, selle poleme siia. Oota. Siis tavalise benchi poleme siia. Okei. Ja siis poleme ahju poleme siia. Nii. Teisele poole Iron Anvil ja Saamil arvatavasti paar on mõtetu. Sellega ma näen ka hästi nunju välja. Ärge togige nüüd. Nii. Ja kirstuseks ta. Nii. Nii, siis ma võin vaadata siit, et... Et niimoodi ma oleks palju edem välja. Et... Näe, nüüd saab siia panna need kaks lampi. Niimoodi ja... Nüüd saaks nagu... Ma saan noolid ja ma teen noolivits. Nii. Ma saan, need forstid on vist paremad. Frost. Siis 10 seda, näe. Sulatad nagu üles seda, näe. Ja küll, kuule mul on villante ja toksimist siin juba. Võidelge nagu mehed. Saga. Tubli. Nii. Enne minu või see... Enne seda väge võtame kõik metsa maha. Sellepärast, et me peame seda tegema. Ja siis lähme kaevandama. Ma tahan ülemist korrust valmis teha. Opsti, noh. Eldissidega tood riikraud. Tood issidega riikraud. No nii. Oma seal lume valjaga teha. Okei, nendega saab ka kurja teha. Tegelikult peaks endale kirstu tegema ja panema mingi pasa sinna sisse ära. Aga pärsse ma vist praegu ei saa teha. Ah, silver baare saan teha või? No mull. Ma ei saagi aru, kas ma pean selle jaoks olema ahju juures või? Või hoopis soomilli juures või jänvili juures, mis see
Bathtub, no mida veel? Tegelikult ma tahtsin ja ühte seda veel teha. No jaa, rohkem ma ei tahagi midagi. Näed. Tahtsin seda ka siia panna niimoodi. Mitte päris siia muidugi. Kurat, kuidas seda saab maha lõhkuda? Millega? Oi blää. Turva, pool seina läks selle. Mõnki vaatan, on põhimõtteliselt nagu nii peale tagasi. Siia poole. Mitte ka päris siia. Läänus ja keskele kuidagi see turune. Ei, mitte siia ka. Aa, kui siin on tagant kõtkist, ei lase väh. Voh, täpselt nii. Jah, täpselt nii. Üks mingi siit mõõk meil olla alles. Aga craftime kohe mõõga. Tegelikult peaks uksed kõr vahetama. Aga no poh. Nii, kus mul see mõõk on nüüd? Nii. Kaks äravat. Oota, mis need on erinevad või? See on taini ja see on nagu... Oota, mis mõttes nagu... See vahe siis on. Üheksa, kaheksa, kaheksa. Vahet tulegi. Kas nagu teisi pidi asendiga ei saa seda panna, saaks nagu... No väga hea. Ei oota, teeme seina aga üles ära. See läks ka meelest ära. Tahan näha, kui ilus see sein jääb. No sellest ei jää üle vähemalt midagi on jää. Plaagu ilus see välja näeb, mine noh. Ja küll ülesse võime panna nüüd mingid kõrili staar, mingid pasad. Siin üleval väga vahetele, siin on mingi lauruum, aga siin siitaks ilus. Okei. Seal ma juba olen alla kaevam. Oota, tegelikult näeme sinna keivi või sinna. Kurat, ma pean inni veid sättima. Nii, see võiks olla... Nii. Või noh, nii. Noh, kui need siin on... Ma nüüd tegelikult võib olla annud ka. Nii, mis see on? Sweetness. Oleme kätte. Noh, noh, see võib olla igaks üks käes. Siis... Mida ma veel? Mingid blokid peaksid kindlasti olema, aga mitte aissid. Vibu. Üks olema isegi... Niimoodi. Granaati vasti lähe vaja. Ja kas mul läheb veel midagi vaja? Ei, vist ei lähegi. Ah, noh, mul ei ole tortse kahjuks, muidu oleks... Ah, noh, teeme siis. Muidu oleks tortsid pannud siia. Minecraftis võiks ka asi niimoodi toimida, et kui sa hoiad tortsi käes, siis valgustab. Lisaks nendele mõtetutele uuendustele nad võiksid ühe kasuliku uuendusega teha. I know I have been here.
Nii, siin on ilusat jääst seinad. Oi, blinn! Ma kuksin läbi jää. Appi, ma uppun ära nüüd ju. Oh, meid ei. Kas ma ei saa? Oh, vedas mul. Ärge siia suure hüppega tulge jääst lendab läbi ka. Võtta, kuradi slaimit. Limane värk. Oh, ära nussi nüüd. Tule slaim, ära nussi. Tavai, kuradi pedekas. Nii. Ja peal alla. Kurat! Perse juhu. Üritage mitte kuradi läbi jääkõpata, see on päris julm, kui te teete seda. Te kukute kuhugi. Kuratab kuhu, mis asja on? Ice bat. Oh! Lase nüüd vibu. Kuramus, kui ma pean juba tarvitama. Aga siin on see nalja, et sa ei saa nagu mingi 50 või mint aega ei saa siis tarvitada, kui sa juba tarvitad ära ühe korra. Seda potionit, et see on veits nagu ja teeb mängu raskemaks. Seal on vesi. Nii, aga poh, kaevamegi veeni. Laseme vee sinna alla hoopis. Sa uju ka koos alla juos sellega. Nii. Tubli kutsu. Ta poleme siia pigem. Noh. Nii, siin on nüüd cave suurem väheke. Kuradi pekkale küll, nii. Saagi aru täpselt, mis asjad siin praegu ringi hüppavad. Okei. Okay. See siin on. Okei. Okay. Päris kahtlased asjad on siin maatin. Ei saa mulle ligi tulla teate, jah? Ainult pät saab. Oi fuck, kus sina juba ilmusid? Oh, mis asja? Mis asja te tahate olla? Tõmmake nahad! Te ei meeldu mulle, mitte üks fucking gramm! Fuck! Fuck! Holy crap! Mida sa tahad? Mother of fuck, noh. Oota, ma tean, mis ma teen. Mida siis sa elu sees mind kätte? Okei, okay, ma loodan, et siin ei ole rohkem väärakaid. Kurat, ikka kukus läbi. Kõrgi kahju, et vett mööd üles ei saa. Meil on plaanis sinna alla minna. Noh, ütleks nii, et ma ei ole sinust väga vaimustatud. No, sa võid siin hüpata, kui palju sa tahad, sest minu juurde sa ei saa. Mõni on ikka kavalam ka. Nii, ohoo, ma saaksid endale elusid juurde. Kui ma alla elusena jõuaks ainult. Või noh, oleks siin all elus. Jääksin ellu siin. Ouda, vai järgu nuski nüüd. Näe siin. Jõa. Kurat, kus mu haamer nüüd on. See peab kõik olema olemas. Igaks juhuks.
Aa, nojah, nüüd saab nendega, okei. Hearth Lantern. Hulluks läksid oma Hearth Lanterniga, laternaga vä. Elo. Nii, need on mu 120 elu. Haha. Ma võin sa meelde. Nii, ma olen üsna kindel, et siia ei saa ükski värgida spavnida. Aga tõrgud otsa. Oho, teine! Või vana, ma just mõtlesin, et nüüd on pohku, ma surma saan, aga ei, teine juba. Juba see Life Crystal. Oh, mõnus. Oman. Nii. Ah, see on lõks. Nii. Nüüd on see kätte mind. Oho! Opa! Sinna ma tahaks saada, raisk. See on küll mul... Vedas. See on lihtsalt mu mingi suurim suht unistus sinna saada ja siis... Mas ma ei lase seda ära rikkuda millelgi. Kuna ma soovin siia tee panema? Kas ma tõesti ei saa tõrvikud juurde teha või? Fuck. No ütleme nii, et... ei, mitte päris sinna, aga kasulik oleks üks kuhugi panna küll jää. Samalt teeb sama välja. Kuhugi kõrgemale väheke. Raisk, jes. Sest seal on mingi ice chest. Ja võt toda ma tahan vaadata, mis seal sees on. Tõlka ma teen kõik, et seal ellu jääda lihtsalt. Mis potionid mul on? Movement speed. Mis see on? No, pärast sa joome selle ära. Näeb vähemalt midagi. Nii. Issand kui vahva. Saame sinna maija sisse, siis me oleme kaitstud, sest kui me selle asja ära defeedime, siis... Siis on jumala pohvi. Sellepärast, et kui me tema ära defeedime, siis on nagu jumala ükskõik. Siis nagu enam midagi juhtuda ei saa. Siin ei saa rohkem spavnida, kui ma kõik ära valgustan oma helendamisega. Ma olen sealt poolt, kus see kõrgemus ja see hujonks on. Ei saa see event ka minu juurde tulla. Ei lähe ta hästi täna. Oho. Tahaks mingit... Range nagu teha, ta on 60 elu. Oi jah. Nüüd läks vähe sitasti. Appi. Ta ka tulistab mingit sita välja vä. Appi. Ei. Nii, me saame nüüd seda silma välja kutsuda. Can we place earnestly shield slashing to something more useful?
okei okay. Me olemme suljettu. Võtame kõik kuradi decoration ja asjad kaasa. See on ka ilus. See lamp mulle ka meeldib. Okei, nüüd on mul pohv edasi, nüüd põhimõtteliselt võime surmaks saada. Ei ole. Ei ole enam pohv. Nii, nüüd on pohv. Täitsa haigena. Kas meil ikka joppab täiega? Mina mu, need on mingi rämedad ennad ju. Oi. Kurat. Sure ära. Oh fuck, tõmmake nahkad. Tegelikult ka ma ei taha teha. Ootuta. Ei, mida see? Tere. Ma tulin pikalt väsitavalt reisilt, nii et ära tüütu mind. Nii, saime siis asjadest lahti. Niimoodi, lambi võime ülesse kunagi panna. Slash, kas mul oli slash? On küll. Nii. Võtta, kas ma pean nagu... Jumala hea masin, vaata. Söödan talle seda muud kui sisse. Näen, et mul chopper koine näiteks. Plant on noore ja see on ka. Ja see chopper ole. Nii, sa oled 60 elu mul. Mahu kuugi. Okei, okay. Jaa, selle chestile saab mingi teise nime panna ja päris haige. Okei, okay, nüüd võib ära visata. Okei, okay, asjad, mis võtaks kätte või? Kirve võtaks raudselt kätte. Nii. Need on head arvud. See peaks on panna nii teile. Jah, arvatavasti seda ei lähe mul vaja. Jah. Aga ühesõnaga selline oli siis see osa. Loodan, et teile meeldis Terraria. Kui teile meeldis, pange like, pange subscribe ja kirjutage, kas sa tahate, et ma mängiksin veel Terrariat. Aga praegu mul ei olegi rohkem midagi öelda. Head aega.